Osmayam bone presentis min, mi ne racconto ancora poi chi mi estas, sed mi pas racconti chi mi faras giusto nun, mi estas redactor en la exterlanda sezio de uno de la cefa e giornalo de Svedio, nome Simpson Caraba, e la cefa giornalo chi aperas en la suda parte de Svedio, cai egiti unua prelego mi tutte ne intensas paroli io pri Libera Folio. Libera Folio anche non è stas tema della dua prelego, che temos più generale pri la Esperanta Gazetaro, sed certe la fino mi havas tempo un po' discuto, perché a mi volonte rispondo se anche demando in pri Libera Folio se li havas tiai. Se ti ho stas post ad mese, do, non è citivo nuova prelego, mi racontos pri tio, tio en tutte igas novagion, aina novagion, interessa en giornalisma di punto, cai poste mi racontos pri tio ciu, en citiu iaro, en tutte oni on racontis pri Esperanto, en Esperanta Gazetaro, dis nun, cai poste mi parolos pri tio, cion diris miei collegoi, mi demandis al deco da collegoi, cio igus ilin interessigi pri Esperanto tiom che ili povus pripensi verti articolo pri la temo. Do, uno e miei collegoi tiam diris che la plei bona maniera compreneble estus se aperus terrorisma gruppo chiu usas Esperanto sendo sia il messaggio e nur in Esperanto se mi ne volas doni al io in maltauda in video volivus giuste tiun directo della consiglio. Ci stias che giornalistoi collectas el fossas, prilaboras, cae publicigas novagioin, cae informoin por la generala publico, sed ciai informoin li collectas? Cio vere estas interesa por giornalistoi? Cio estas novagio, cae generale, por cio tiu afero utilas? En democratia socio, uno de la plei gravae tascoi de giornalistoi estas controlli la potenzuloin, informi la publicon se la potenzulo e misusa sia potenzo kai generale montri manco in kai plibonige blajo in la circa o mondo en dictaturo esta tutte alle tasco del giornalista e se pritiu in ne bedona sparole cioè felice speranto di onesta dittatura do sed alla rolo de giornalismo in speranto mi reveno sposte sed cioè mi estas mem iom partia pri tio, cio imus Esperanto un interesse por giornalisto, e mi compreneble opinias che giornalisto devus almeno un fuo in semaine verti articolon per Esperanto. Mi giuste pensis che estas pli bone demandi al miei collegoi. Cai mi presentos al vi ilian respondoi con iui commentoi, do estas neniu statistica scienza esplora, cioè restis nur deco da homo e chi respondis, se tamen sa tre interesse, cioè estas professia giornalisto e con longa esperto, cae ili tre bone scias cio vere funzias ciel novato, cae cio nestas interesse, se cio do in tutte estas novato. Estas quelcae criterioi, do, te dependas anche de tio, per chia amas comunicilo li parolas, non mi parolas una vice el la vipunto de giornalisto en regiona gazeto, loca o regiona gazeto, cioè la criterio è differenzas. Do, oni, uno diras che novaggio, in tutto, ci devas esti nova, ci devas esti fresca, ci devas esti actuala, se tio ne sufficias. Do, dua criterio estas, ci devas esti interessa por multae homo, di devas iel tusi la vivoi de multae homoi. Poste, oni opinias che la novaggio devas esti signifa por la evoluo de la socio. Crome, la novaggio devas esti neatendita, ne supitas che di estu nova, di devas esti neatendita, se oni longe attendis di un occasagion, ne estas novaggio che di fin fine effettive occasis. Cai poste do è la vipunto de loca regiona gazeto effettive novaggio estas ci ampli bona se di estas ie loca se o casas io en Australio ti onestas egi interessa le ofte por svede gazeto cai crome estas ci am preferinde se ti novaggio estas tier nova cai
speciale che non ni e mia redazione conosci. Se ci uissi a scrivere a ferro, già ne sta stia l'interesse per ni captigen, cioè alia è anche un racconto scritto. Do, mi non rigardi la statistica di la uno è trimonato da CTU Iaro, cerci se l'archivo in sveda presita gazetaro, chi onda menzio e della morto esperanto a peris. Do, ma mi povas sorprisigi, agrable, sentdec du foie estis menzita de morto, nur d'un trimonato. Se se non pli proxime rigardas tiun siferon, oni povas constati che l'afero statas iom mal pli bone. Nome, se oni forfiltras ciu innovaggio in cui temas pri la restauratio Esperanto in Stoccolmo, restas nur 33. Cai ec el tiui 33, nur dec articolo e vere temas pri Esperanto, cai tie tipa articolo estis iu maliuna homo qui racontas pri sia vivo, cai mencias che li anca occupidis pri Esperanto, au estas mencioi pri prelegoi, au estas articolo de legantoi, exemple en la senpaga gazeto Metro estis leganto qui scrivis che Esperanto devas igi lingua por Europa Unio, cai tui post tri tagoi venis plia texto de leganto, Esperanto tutte ne taugas por tiu celo, do jam estas du mencioi de Esperanto. Poste oni trovas tiun mencion de Esperanto kiel iu komparo, ekzemple Esperanto kiel metaforo pri io pozitiva. Oni diras ke la signolingvo estas ia speca Esperanto, tiam mi devas mencio de Esperanto. Aŭ po esti Esperanto kiel metaforo pri io tute ne funkcianta. Ekzemple se oni estis en Svedio lastatempe iom da diskuto pri tio ke oni devus enkonduki trian personan pronomon en la sveda por anstataŭ ŝi aŭ li oni devus havi trian pronomon kiu estas neŭtrala kaj tiam oni tuj argumentis ke tio tute ne taŭgas diri se mem ke ankaŭ Esperanto malsukcesis do kiu estas la libro mi ne tute bone komprenas sed do oni povas konstati che vere ne aperis iui novaĵoj pri Esperanto. Ekzemple tutte ne estis mencio, nu tio estis jam en la pasinta jaro, sed neniam estis menciita en sveda gazetaro la fakto che Google ekuzas Esperanton en sia tradukilo. Kaj tio jam interesis min, do kiam mi faris demandon al miaj kolegoj, mi specife demandis, ĉu por ili estus interese verki pri tio, che Google ekuzas Esperanton. Do mi rigardu iom, kion mi demandis al ili kaj kion ili respondis. Ĉi tio estas la unua demando. Loka Esperantisto. Do ĉi tiun demandon mi sendis al 12 kolegoj. Mi elektis, do mi ne volis sendi al la tuta redakcio. Mi elektis sendi al 12 kolegoj, per kiu mi pensis, ke ili verŝajne havas intereson por diri kaj ili verŝajne respondos. Kaj el 12 kolegoj respondis 8, do tio estas sufiĉe alta procentaĵo. Do ne vere eblas uzi ciferojn tie, estas tiuj procentaĵoj estas pli anekdotaj, sed tamen estas ili diras ion des pli ke la tendenco estas sufiĉe klara. Do unua demando estis: loka Esperantisto kontaktas vin sojle al la tago de Eŭropo, la 9 de maio, kaj klarigas ke Esperanto estas la solvo al la lingva problemo en Eŭropa Unio, ĉar la lingvo estas neŭtrala kaj facile lernebla. Ĉu tio povus iĝi artikolo? Do tio estas sufiĉe tipa kontakto de Esperantisto kun ĵurnalisto. Kaj do ĉi tie estas kvin alternativoj de respondo. Nun la alternativo estis en la sveda, kompreneble, ĉar se mi skribus en Esperanto, ili ne komprenus. Do unua alternativo estas absolute ne, neniu respondis tion. Dua alternativo estas kredeble ne, duono respondis kredeble ne. Tria alternativo oranĝkolora estas eble, duono respondis eble. Ĉiuj kiuj respondis eble aŭ kredeble ne, ili tute ne opiniis tion interesa. Kaj kial ili diris tion? Do mi petis ilin skribi klarigojn. Do
tiui qui diris eble diras exemple ci tiel ec se la ideo ne estas nova certe iu leganto e ŝatus babili pri tio dum kafumado au iu qui skribis pli longan klarigon oni ne multe raportas pri Esperanto, prefere male, se tamen mi ne scias ĉu tiu esperantisto povus ricevi multe da spazio por sia ideo pri la lingua problemo. Aliflanke ja estus interese verki pri tio kiel la loka esperantisto komunikas kun la cetera mondo kaj eble okaze de la Eŭropa Tago. Do tie estis iu pozitiva sinteno de la ĵurnalisto kiu volus tamen trovi ion interesan en tio, se tiu EU angulo ideo abstracta tutte ne estes interessa. Iu diris, ne acer la angla estas pli simpla solvo, efse la angla ne estas tutte simpla, pro la grammatico, per tiel plu. Plia clarigo, kial ne verki, ne acer oni tui comprenes che la propono estas tutte ne realisma, bedaurinde. Yes, estus interesse capti la occasum per racconti pri la actuala statuso de la lingua. Ne, tion esperantistoi diradis dum tivi 33 jaroi, kiun ni laboris kiel giornalisto, sed kion mistias mal multai acceptas la ideon. Nu, kai tiel plu. Do, alivorte, tiu propono ne estas tre successa. Poste se oni iom concretigas la aferon, kai diras che okaze de la Europa Tago iu organizajo rekomendas libervolan instruadon, tiam iam idas pli da homoi kiui povas opinii tion interesa. So, citie la plei multa respondis orange colore, eble, kai kelka respondis versaine yes, tiosas la grisa parto. Do, iam tio idas pli interesa, kai kiali li diras tion? Do, ili diras, yes, char temas pri propono, ki potenziale povus influi multae, kai ec se din estos realigita, estas interes raconti, ke la propono existas. Yes, estas interese se la parlamentano opinias tion grava. Do, estas esas iu potenzuloi, kiui diras tion, estas simple iu unuopa esperantisto, kiu opinias tion. Tiam tui oni pli facile captas la aferon. Poste ĉi tie estas tiu demando pri Google. Vi ekscias kaj do konsideru ke la homoj ne sciis ĉu io el ĉi tio estas vera aŭ ne. Tio mi ne diris. Vi ekscias ke la tradukservo de Google en la reto kapablas traduki ankaŭ al Esperanto. Ĉu tio povus iĝi artikolo? Do ĉi tie la duono respondis kredeble jes, kaj iu respondis tute certe. Do, la plei suba respondo estas tute certa. Kai neniu respondis absolute ne. Kai ci tesas ancao interesse vidi, che neniu diris eble. Iu diris, che ili jau volus verki pri tio, iu diris, che ili ne volus verki pri tio, versaine ne, kai kia ili ne volus. Yes, tie ciui respondis same, ili eble ne volus verki pri tio, cia tio aspectus che reclamo por Google. Ja. Anche comprenebla afero. Alia tipa propono. Citio oni ofte faras, ĉu ne? Mi veturos al la kongreso, ĉu vi ne volas verki pri tio? Duono tamen fakte skribas, jes, eble vi povus verki pri tio. Kaj kial ili volus verki pri tio? Do, iu diras, jes, en la loca e pagio oni povus verki pri tio. Jes, se estas loca ligo, exemple, che la concerna persona loggias en tiu regiono, pri kiu mi respondezas. Tiu kiu diras ne, char locano daure veturades al diversai conferenzoi, kia ni verku pri tio? Do, kai la mala directo, venas esperantisto el exterlando, kai faras iun prelegon en Esperanto kaj oni interpretas. Do mi pensis naive mem, ke tio povus esti interesa simple pro tio, ke mi povus aŭdi, ke oni fakte uzas Esperanton, ke fakte la lingvo estas parolebla. Sed tiu angulo interesis neniun. Do oni diras, la plej multaj diras absolute ne, aŭ kredeble ne. Nur fine du personoj diris eble jes, aŭ kredeble jes.
kai tia li diras tio do. La temo ŝajnas tro distanca kaj tro bagatela, estas neniu ligo al miaj legantoj, iu diras. Tiu kiu volus verki pri tio tamen diras, estas neatendita afero. Do, se la prelego okazas loke ĉe ni, eble povus iĝi agrabla artikoleto. Iu plia persono diras, ke jes, verŝajne, se la loka metio estas interesa, aŭ se Vjetnamio estas lando, kie oni opinias Esperanton ŝlosilo por simpla komunikado trans landolimoj. Sed vere interese por mi estis tio, ke neniu opiniis interesa la fakton, ke oni povus aŭdi Esperanton. Tio estis surpriza por mi, ĉar mi pensis naive, ke tiu fakto en si mem povus havi ion signifan. Do, plia provo pri regiona ligo. Vi ekscias, ke iu persono en la regiono pri kiu vi respondecas tradukis konatan verkon al Esperanto kaj ĝi aperis krome en Novjorko, do tre prestiĝe, ĉu ne? Kaj ĉi tie fakte majoritato opiniis, ke tio eble povas iĝi artikolo aŭ eĉ verŝajne povas iĝi artikolo. Neniu diris absolute ne. Kaj kial? Do ili diras dependas de tio kie ĝenerale interesa la libro kaj la persono estas ankaŭ tute tipa ĵurnalisma ideo. Do simple ĉu ĝi estas interesa por miaj legantoj? Dependas de la enhavo de la libro, diras iu. Jes, estas iom neatendite kaj amuze kaj loke, do oni povas verki iom malgrandan de tio. Ŝajnas mem klara temo por mallonga telefonintervjuo por la libropaĝo. Do, kaj ĉi tie iras ankoraŭ pli interese. Se estas loka bando kiu prezentas en Esperanto antaŭ Esperanta publiko, tiam neniu diras eĉ, ke kredeble ne povas iĝi. Unuaj du alternativoj: absolute ne, kredeble ne, ili ne estas elektita de iu. La plej ofta respondo ĉi tie estas: kredeble jes, povas iĝi artikolo. Kaj kial? Ĉe oni diras: ah, ŝajnas esti unika bando, se ni antaŭe ne havis artikolon pri tiu bando, nun ni kompreneble faru tion. Aŭ en malgranda urbo tio povus funkcii, kaj tiam estus evidente bona okazo fari filmeton por la reto, iu diras. Tiu, kiu diras eble, sed eble ne, diras, ke mi tamen ŝatus havi ligon al tio, ke Esperanto en si mem ĝuste nun estas iel aktuala. Do, se tiam oni povas diri: bone, sed estas la kongreso en Kopenhago, tio estas aktuala. Sed ankaŭ ŝajnas, ke en mia gazeto aperis praktike nenio pri la kongreso en Kopenhago, kvankam ĝi estis nur 30 kilometrojn distance. Do, ĉi tio estas tre populara ĉe niaj organizaĵoj. Ni volas venigi diversajn gravajn personojn por montri, ke ni havas kontaktojn en la en gravaj internaciaj organizaĵoj. Do mi provis vidi, ĉu interesus la ĵurnalistojn, se la ĝenerala sekretario de UNESCO parolos en la Esperanto-kongreso, ĉar tion certe multaj el ni konsiderus granda sukceso. Sed fakte neniu diris, ke tio tutcerte iros artikolon. Duono diris: eble aŭ kredeble. Same multe diris: kredeble ne. Kaj kial ili diras tion? Do ili diras: la temo ne vekas aparte grandan atenton, estas antaŭvideble, sonas tro nebule, kaj tiu, kiu opinias, ke oni tamen povus ion verki, diras, ke la persono en si mem devas esti interesa, kaj depende de tio, kion ŝi diras, ja povus iĝi artikolo. Se ŝi krome parolas en Esperanto, tio ja estas interesa. Tio estus kvazaŭ trarompo por Esperanto sur alta internacia nivelo. Do tie subite ial estas interese, ke oni parolas en Esperanto. Verŝajne, ĉar tio havus simbolan signifon. Ne temus nur pri tio, ke oni aŭdas la lingvon, sed fakte iu konata persono elektis uzi ĝin. Do tio estis la demandoj, kiujn mi faris pri proponataj novaĵoj. Kaj ĝenerale oni povas konstati, ke validas tiuj kriterioj, kiujn mi montris en la komenco. Devas esti io neatendita, devas esti io, kio iel influas la vivojn de la legantoj, kaj
dopo foi cosa anche sufficiente che estas io ne attendita, per esempio se estas music bando che usas Esperanto, che vos ens mem esti interesa. Mi anche demandis al miei collegoi kion ili opinias pri Esperanto, au kion ili scias pri Esperanto, do mi donis al ili kvar alternativoin, kai proponis al ili consenti au ne consenti pri tio, au parte consenti. Do ni povas vidi citi exemple, la aserto che Esperanto estas naiva utopio della deknaŭa jarcento. Pri tio consentas parte pli o la duono della respondinto. Pri la propono, Esperanto estis bona propono kiu bedaŭrinde ne realigis. Pri tio consentas parte la duono kaj consentas tutte unu parto. Do vidu, tio fakte signifas ke tri kvaronoj de la demanditaj homoj opinias ke Esperanto estis bona propono. Do poste li ankaŭ opinias ke ĝi ne realigis. Do tio povas montri tiam ĝeneralan almeno sen partian sintenon. Oni apenaŭ en ĉi tio povas vidi un antaŭjuĝon kontraŭ Esperanto, ke homoj ne ŝatas la ideon. Ili simple konstatas, ke nu eble ĝi estis bona ideo, sed ĝi ne realigis. Tio ŝajnas esti ĝenerala pli malpli opinio. Do male, se oni asertas, Esperanto estas vivanta lingvo, kiu nuntempe estas pli uzata ol antaŭe. Tutte ne consentas iom pli ol kvarono, sed fakte parte consentas preskaŭ duono, sed mi iom suspektas ke povas influi la fakto ke ili scias ke mi scias Esperanto. Esperanto estas lingvo kiu mi volonte lernus, do unu homo diris: "Aĝas, mi ŝatus lerni Esperanton." Kaj tutte ne konsentas, estis nur kvarono. Do tio ankaŭ montras, ke ne estas iu ĝenerala antaŭjuĝo kontraŭ Esperanto, estas nur tiu kutima ĵurnalista skeptiko. Do jen estas la kvar demandoj. Mi ne scias, oni ne faru tro grandajn konkludojn el tio, ĉar estis malmultaj homoj kiuj estis pridemanditaj, kaj krome ili scias de kiu persono venas la demando. Sed tamen tio estis laŭ mi sufiĉe interesaj kaj parte neatenditaj respondoj. Kaj plej interesa estis la respondo pri la pri tio, ĉu estas interese, ke Google ekuzis Esperanton en sia tradukilo. Multaj opiniis, ke oni devus verki pri tio, kaj tamen oni ne verkis, kaj ne nur nia gazeto ne verkis pri tio, neniu gazeto en Svedio aperigis novaĵon pri tio, ke Google ekuzis Esperanton en sia tradukilo. Mi serĉis fakte dum la tuta pasinta jaro, kaj mi trovis efektive mencion pri tio, ke tio okazis. Sed tio ne estis novaĵo, tio okazis poste en iu intervjuo de esperantisto, kiu rakontis ĝenerale pri tio, kiel bona estas Esperanto, kaj menciis, ke nun ankaŭ Google uzas Esperanton. Do tiam ĝi estis menciita kiel argumento por Esperanto, sed neniam aperis tiu novaĵo. Kaj tiam oni povas demandi sin, se ĉi tie estas unu konkreta afero, pri kiu ĵurnalistoj ŝajne opinias, ke ĝi ja povus iĝi novaĵo en la gazeto. Pli ol la duono opiniis, ke ĝi verŝajne iĝu novaĵo, aŭ ke ĝi certe devus iĝi novaĵo en la gazeto, kaj tamen tiu novaĵo ne aperis. Do kial? Kaj ŝajnas al mi, ke unu grava problemo, unu grava klarigo estas, ke esperantistoj mem ne komprenas, kio estas interesa por la ĵurnalistoj. Esperantistoj pensas, ke por ĵurnalistoj estas tre interese, se la ĝenerala sekretario de UNESCO parolas en kongreso, sen depende de tio, kio la persono diras. Sed tiel ne estas por ĵurnalistoj evidente, ĉar ĉiun tagon iu grava persono diras ion en iu kongreso, ĉu estas Esperanto-kongreso aŭ kongreso de filatelistoj, kaj plej ofte oni ne verkas pri tio, krom se iu tre interesa persono, kiu diras ion neatendita. Sed tiu nekutima afero, ke granda internacia firmao
kun tiu ligas kun la angla lingvo kun usoneco kaj tiel plu. Ke tia internacia kompanio subite ne nur ek uzas Esperanton, sed ankaŭ dissendas gazetaran komunikon kie ili klarigas kial ili ek uzas Esperanton kaj diras ke niaj celoj estas similaj kun la celoj de Esperanto. Kompreneble tio estas ilia reklamkampanjo, kaj tio estas la argumento de ĵurnalistoj ne skribi pri tio. Sed tamen pli ol duono opiniis, ke tio estas ĉiukaze sufiĉe interesa por verki pri tio. Sed tiam iu devas rakonti al ili, ke ĉi tio okazis. Ili ne scias. Tio simple montras, ke esperantistoj mem ne komprenis, ke ĉi tio estas interesa. Kai ne dissendis tiun informon en tauga formo kiu montrus ke di facto estas interesa novaro al ĵurnalistoj. Kai tiel mi kredas ke estas pri multaj aferoj. Estas tro facile por ni diri ke la ĵurnalistoj havas antaŭjuĝojn kontraŭ Esperanto aŭ estas iu por angla mafio kiu supremas aŭ estas la sekurservoj kiuj malhelpas ke aperu novaĵoj pri Esperanto. La afero estas ke mankas tiuj novaĵoj. Unue eble ne okazas sufiĉe da aferoj kiuj estas interesaj pri Esperanto, kaj due kiam ili ja okazas, ni ne mem rimarkas ke ili estas interesaj. Kaj se ni ne mem rimarkas tion, ni kompreneble ankaŭ ne kapablas tion rakonti al ĵurnalistoj. Do se konkludi oni por povi bone igi ĵurnalistoj interesiĝi pri Esperanto, oni devas unue mem kompreni kio fakte estas novaĵo, kio estas interesa por la ĝenerala publiko kaj kio ne estas. Kaj pri tio mi ne estas ĉiam sufiĉe kapablaj. Do tio estis kion mi volis diri. Mi volonte respondas al demando, mi vidas ke mi parolis nun 27 minutojn, mi timis paroli 25. Kiel fartas la internacia ĵurnalisma asocio de esperantistoj? Tre malbone. Mi mem ne plu estas en ĝia estraro, sed ĝia ĉefa problemo estas ke estas tre malmultaj ĵurnalistoj en ĝi. Kaj tio verŝajne parte dependas de tio ke ne estas ekstreme multaj esperantistaj ĵurnalistoj. Kaj tiuj kiuj estas profesiaj ĵurnalistoj en Esperantujo, ili ne havas tempon aŭ interesiĝon okupiĝi pri asocio kiu tamen ĝenerale konsistas el amatoroj aŭ eĉ multe el homoj kiuj ne havas grandan rilaton al ĵurnalismo. Sed laŭ mia scio ĝi ne multe aktivas bedaŭrinde. Do ĝi estis aktiva en tiu tempo kiam estis profesiaj ĵurnalistoj kiel la redaktoro de Monato en inter la gvidantoj, sed bedaŭrinde ŝajnas esti ke nuntempe malmultaj profesiaj ĵurnalistoj havas tempon. Eble indas reorganizi tiun ĉi asocion, ĉar ĝi estas tre grava por la movado. Se individuaj esperantistoj kontaktas la gazetaron en la mondo, tio malpli influas ol se ĵurnalistoj tion faras. Do mi kuraĝigas la internacian Esperanto-ĵurnalisman asocion. Al mi ŝajnas, ke tio estas ioma miskompreno pri la rolo de ĵurnalistoj, ĉar neniel estas la rolo de ĵurnalistoj kontakti aliajn ĵurnalistojn kaj rakonti al ili pri kio ili verku. Ĉar la tasko de ĵurnalistoj male estas vidi, sinteni kritike al aferoj kaj ne reklami. La publikrilataj funkcioj estas iuj tute aliaj ol la funkcioj de ĵurnalistoj. Kaj tio estas unu el la problemoj de Teĝa, ke ĝi intermiksas tiujn du aferojn, kaj tion oni laŭ mi ne faru. Mi memoras pri kelkaj ŝercoj, kiuj cirkulas en interreto. Unu el ili diras ekzemple, ke politikistoj estas homoj, kiuj unue kreas problemojn, kaj poste si mem proponas por solvi tiu problemo. Kaj la dua estas, tio mi volas diri iom pri la potenco kaj informado. La dua estis aplikebla nun. Oni demandas kio estas konsultado, consulting. Kaj li diras tio estas la arto ekspliki al li, ke vi havas problemon, pri kiu vi tute ne konsciis, ke ĝi ekzistis, kaj ili proponas solvon por tiu problemo.
Do eble esperantisto i laŭ tiu via proponas solvon por problemo kiu ŝajne ne ekzistas. Ĉar neniu ĵurnalisto trovas tion aŭ malmultaj trovas tion novaĵo, krom se neniu specifa kunteksto prezentita. Kaj tiu kunteksto kelkfoje estis la potenco, se estas influo do tradukita alia vorto por potenco. Kiam antaŭ 30 jaroj, eble 20 jaroj, en Strasburgo estis iu trejnado de gejunuloj, inter kiuj ankaŭ esperantistoj, kaj sed ĝi estis ĉefe en la angla kaj aliaj lingvoj. Do ni devis fari un eksperimenton. Kaj estis kelkaj homoj inter alie Martin Haase kaj mi, kiuj vidis du grupojn. Do nia ideo estis tio, ke ni maskis nin kiel ĵurnalistoj, kaj ekiris surstrate en Strasburgo, kiu estas kiel multe scias dulingva urbo, grandparte germana kaj franca. Do ni havis Martin kaj mi estas ambaŭ homoj, kiuj parolis ambaŭ lingvoj. Do ni alparolis la homojn surstrate, kaj ni havis grandegan kameraon, ĉar tiam ne ekzistis tiaj malgrandaj. La kamerao estis enormaj. Do tio donis tre seriozan impreson, kvazaŭ estis televida skipo. Do ni mensogis, kaj estis kelkaj ĝuste svedoj kaj finnoj, kiuj tute objektis nian aliron, ĉar ni mensogis. Mi estas sociologo kaj ni ofte faras esplorojn tiel, ke ni prezentas falsan demandon kaj vidas kiel homoj mezuras, kiel homoj reagos. Do nia mensogo konsistis en tio. Mi diris, mi staris antaŭ la Eŭropa Parlamento kaj diris: la Eŭropa Parlamento ĵus decidis enkonduki Esperanton. Kion vi opinias pri tio? Do la dua grupo, kiu ne volis mensogi kaj estis ĉefe kristana, korekta kaj tio kompreneble ties ankaŭ bona, do ili volis demandi al homoj malferme, ke ili mem esprimu sin: kion vi opinias? Ĉu Esperanto estas bona afero? Ĉu enkonduki Esperanton estas enorme? Do interesaj rezultoj estis. Tiu grupo ricevis relative malmultajn jesojn por Esperanto, ĉar homoj havis unue, mia teorio estas, ke la homoj havas problemon pensi. Oni starigis al ili grandan problemon: kion mi devus respondi pri tio? Aŭ vi ne aŭdis, aŭ vi ne havas sufiĉe da informoj, aŭ vi devas krei propran starpunkton. Do kelka komo sufiĉe ĉirkaŭ 20-30% mi nun ne plu memoras, ili jes simpatiis la aferon, sed la plimulto diris pli malpli naŭ, mi ne scias estas problemo. Sed kiam mi prezentis la aferon kiel estis tre impona grupo de ĵurnalistoj, kameraistoj, lampoj kaj notado, do ni faris tion brile kiel en iu filmo, tiam praktike ĉiuj homoj diris: finfine. Oni decidis. Do, homoj ŝatas aŭtoritaton, homoj ofte ŝatas, ke iu alia faru bonajn decidojn por oni, ĉu ne? Kaj, do, mia konkludo tro longe, estas la aŭtoritato, ludas la rolon, kaj dua, tiam mi venas al mia demando al vi. Mi komprenas, kaj vi ankaŭ kiel ĵurnalisto bone komprenas, kial viaj kolegoj ne volas raporti pri Esperanto, ĉar se vi estus en ilia pozicio, eble vi ne farus, ĉar profesie rigardate ne estas viando sur tiuj ostoj, ĉu ne? Do, sed ni estas atestantoj ĉiutage, ke gazetoj kaj ĵurnaloj kreas la kriteriojn, kio estas interesa. Kaj plej ofte mi ĵus venas el mia kafeo, kiu mi ĉiu matene legas gazetoj, plej ofte estas banalaĵoj. Kaj ili fariĝas novaĵoj nur ĉar oni skribas. Se oni skribus ekzemple, ke Beyoncé aŭ Madonna aŭ kiu nomiĝas la lasta lernis Esperanton, tio estus novaĵo. Kompreneble, ĝi estis unu plia afero, kiu menciis unu mia kolego. Jes, se Nobel premio pri kemio lernis Esperanton, who cares? Estas io en tio, mi ne konsentas kun vi, ke mi ne volas diri, ke estas komplicoj kontraŭ Esperanto, sed iusence ankaŭ ja, jes, ĝi estas tial neeble intence, sed tio, ĉar jam estas kreita situacio, ke tio ne estas novaĵo,
kaj ke tio ne rajdas, esti novaĵo, sed kio estas via opinio? Kiel ĉu oni povas ŝanĝi tion, ke la gazetoj fakte kreu, se ili ankaŭ kreas publikan opinion? Kaj momente la ŝania ŝanco estas malbona, interalie ĉar la gazetoj ne kunlaboras do. Montras tiun ĝeneralan konformismon de homoj. Estas pli facile ĉiam fidi iun aŭtoritaton, kiu do se jam la Eŭropa Parlamento decidis tion, do aŭ se mi ŝatas la Eŭropan Parlamenton, ah jes, do ili verŝajne faris saĝan decidon. Aŭ aliaj, kiuj ne ŝatas entute Eŭropan Union, diras ke estas tutale. Se Eŭropa Parlamento eble decidos, se ĉiuj gazetoj skribos, ke ĝi estas saĝa afero, kaj kritikos la parlamentanon, ke ili forĵetas nian monon aŭ stulta afero, kiu traduki al 12 lingvoj, ili povas fari premon. Sed ne gravas, ĉu ili decidis aŭ ne. La ekzemplo estis bona. Kaj tiu sama konformismo, kiun vi spertis ĉe la hazardaj intervjupersonoj, tiu konformismo kompreneble iugrade ekzistas ankaŭ inter la ĵurnalistoj. Evidente estas tiel, ĉar la ĵurnalistoj ja devas produkti ion, kio estas interesa al la ĝenerala publiko. Sed mi pensis pri tiu via eksperimento, ke vi povus ja iri unu plian paŝon. Nome, vi faris tiun eksperimenton, kaj tio montris, ke se oni prezentas al la homoj, ke la Eŭropa Parlamento ion decidis, ili ŝatas Esperanton. Do, vi povus fari el tio gazetaran, et ne nur gazetaran komunikon, vi povus publikigi la filmojn kaj diri, jen vidu, tiel multaj homoj, kiam oni prezentas al ili ĉi tion, diras, ke Esperanto estas bona afero, kaj montri tiun surprizan rezulton, kaj eble... Bedaŭrinde estis antaŭ 12 jaroj, do... Kio malhelpas fari denove? Do, mi ŝatus referenci al via ekzemplo kaj demando al viaj kolegoj, ĉar fakte ili principe pozitive respondis tion, kion estas en la kampo de nia intereso, ekzemple gazetara kampanjo rilate al la Universala Kongreso. La afero konsistas nur en tio, kiamaniere oni vortumu iun komunikon, ke ĵurnalisto fakte ekhavu la intereson por partopreno de iu lokano en internacia universala kongreso, kie oni uzas komunan lingvon. Kaj tio estas por mi interesa, ke venas relative pozitiva sinteno. Sed mi kredas, ke oni ne vere povas formuli ĝeneralan komunikon, kiu estus interesa por ĉiuj ĵurnalistoj, ĝuste pro tio, ke por ĉiu unuopa amaskomunikilo, por ĉiu unuopa regiono, por ĉiu unuopa ĵurnalisto eĉ estas malsamaj aferoj, kiuj estas interesaj. Kaj do mi provis ja ĝuste ĉi tiun proponon. Iu simple diras, ke mi veturos al kongreso. Tio ne vere estas interesa. Devas esti io plia, kaj ĝuste tion ili diris, tiu persono devas havi ion plian, iun rakonton, kiu rilatas al la kongreso, por kial mi veturas ĉi tie. Mi unuafoje renkontos mian leteramikon, kun kiu mi korespondas de 40 jaroj, kaj kiu loĝas sur la alia flanko de la terglobo. Devas esti io konkreta. La fakto, ke okazus kongreso ie, kaj iu veturos tie, tio ne estas sufiĉe specifa kaj interesa. Kaj same estas interese, ke eĉ tio, ke parolos la ĝenerala sekretario, tio ne interesas iu, ĉar la ĝenerala sekretario de UNESCO ĉiun tagon parolas ie, kaj oni ne ĉiun tagon rakontas pri tio. Tiu persono devas diri ion interesan, kaj en tiu kazo oni vidis, ke eĉ sufiĉus tio, ke la persono dirus ion ne interesan, sed en Esperanto, ĉar tiam estus la kombino potenculo en stranga lingvo kongreso kaj mem parolas strangan lingvon, jam tio estas novaĵo. Sed se la potenculo venas tien kaj diras siajn kutimajn deĵoraĵojn en la angla, tio interesas neniun, ĉar li ĉiun tagon diras siajn kutimajn deĵoraĵojn. Tio estas speciala por ni, ĉar potenculo venas al ni kaj konfirmas, ke ni estas gravaj. Sed oni ne povas ĉiun tagon en la gazeto rakonti: hodiaŭ la ĝenerala sekretario faris en la gazeto de UNESCO, sed malmultaj legas la gazeto de UNESCO. Al esperantistoj en diversaj landaj asocioj, randoj, grupoj, ke fakte ni suploru, ke ili ne diru, ke estos justa komunikado la temo de la kongreso, ĉar fakte tio ne kaptos la intereson, sed iu persona afero.
La comunico e presto nenia mi efficas, kai mi diras tion la sperto de dek kvin jaroj, kiam mi sekvis kiel funkcias la gazetara servo dum la kongreso. Eble nur unu foje ĝi funkciis brile, kaj tio estis en Bergen, kiam ni havis du profesiajn ĵurnalistojn de lokaj gazetoj, vi scias Posten kaj Hesa. Do ili simple ili ne faris komunikojn, ili ĉiam havis novaĵojn por speciala, por gazeto, por tiu gazeto, por alia. Do ili konis la merkaton, ili scius kiu detalo estas interesa, kaj ili kun preskaŭ la certeco metis la nova, do tio estis publikigi, por ne diri, ke ni ne ĉiam havis spionan ŝipon kun estis la plej granda. Kaj tiun spionan ŝipon vi ne povis mem aranĝi, do bedaŭrinde. Mi ne diru, kiu prizorgis la gazetaran servon en Tampereo, sed la mi sukcesis sufiĉe bone, kaj mi fakte sendis gazetaran komunikon ĉiutage, sed kun diversaj temoj. De tio, kio plej bone kaptis la atenton de la tutlandaj televidnovaĵoj, estis kiam mi dissendis gazetaran komunikon pri tio, ke multjara esperantista veterano el Afriko ne ricevis vizon, kaj Hans Backer donis intervjuon en televido pri tio, kiel malagrable estas, ke ĉi tiu persono, por kiu oni kolektis monon, por ke li povu veni kaj finfine renkonti siajn multjarajn kolegojn, ne povis veni. Tio estis novaĵo. Do estis tre malagrable por li mem, ke li ne povis veni, sed vi eble faris pli grandan servon por Esperanto. En Seulo estis kun centoj da koreoj en Ĉinio. Mi volis komenti tion, kion vi diris pri iu aspekto de tio, kio igas ion interesa por ĵurnalistoj, almenaŭ ĉe loka aŭ regiona nivelo, sed eble aparte en aliaj kazoj, ke la afero, la novaĵo estu grava por la socia evoluo. Estis tio? Do mi volis fari iun kvazaŭ logikan komenton sen iu specifa propona enhavo, sed estas simple ke se Esperanto sen rilatigis ekzemple tenante sin strikte politike neutrala, kiam la kompreno pri politikeco estas socia realo, kaj oni ne rajtas paroli pri socia realo, ĉar tio estas politika, tiel iel diforcas Esperanton de io kio estus interesa por la legantoj de ĵurnalo. Due, kiam ili forlasas sian propran ekzistokialon, tradicion, kaj ne plu celas iĝi la dua lingvo por ĉiuj aŭ la lingvo de internacia komunikado, sed simple metas sin en iun flankan truon de homoj, kiuj estas diasporo de iuj homoj, kiuj havas ion, kion aliaj homoj ne havas. Ankaŭ tio metas ilin en niĉon, kie ili ne estu aparte interesaj pli ol iu ajn alia marĝena socia grupo. Do mi ne havas proponon por korekti tion, mi nur komentis ĝin. Tro granda demando por korekti dum restantaj du minutoj, sed estas du interesaj aspektoj en tio, kion vi diris. Unue estas tio, kion vi diris pri politika neŭtraleco aŭ ĝenerale estas diversaj kriterioj de tio, kio estas socie signifa, kio influas la socion. Kaj ĝuste nun male ol eble dum la intermilita periodo ŝajnas, ke la Esperanto-movado aŭ la Esperanta komunumo metis sin ekster ĉiuj tiuj okazantaj politikaj diskutoj. Kaj ne nur mem faris tion, sed ankaŭ la ĝenerala publiko iel sintenas al Esperanto, kvazaŭ ĝi estus iu restaĵo de malnova epoko, kiu ne havas ion por diri al ni en la nuntempo. Kaj la dua paŝo de tio estas, ke tio dependas grandparte de tio, ke esperantistoj mem ne partoprenas en la rolo de esperantistoj en aliaj sociaj agadoj. Sed la Esperanto-agado okazas en la esperantaj rondoj, kaj se esperantistoj partoprenas en aliaj sociaj agadoj, ili tion ne faras, ili ne kombinas plej ofte tiujn du rolojn. Ili ne kapablas kombini, kiun signifon havas Esperanto en la pli vasta socio. Kaj eble tio estas la granda demando, al kiu ni ne havas iun ĝenerale validan respondon, sed povas esti diversaj partaj respondoj
kai do tiui diversa ligo inter Esperanto kai la pli vasta socio povas esti tio kio povus potenziale interesi pli vastan publikon ankaŭ. En tiu ĉi momento ni parolas pri la branĉoj, la folietoj, la floretoj kaj la fruktoj, la eblaj fruktoj de arbo. La arbo estas la Esperanto-movado, sed ni ne parolas pri la trunko kaj ne parolas pri la radikoj. Tio signifas, ni ne havas bonan konscion pri tio, kio signifas bona strategio. Ni parolas pri detaloj. Ni proponas, mi ŝatus proponi kaj kuraĝigi denove la Esperanto-movadon, speciale UEA, kunlaboranta kun UNO kaj UNESCO, tio havas grandan signifon. Do ni ne nur rajtas disvolvi bonan gazetaran servon, ni eĉ devas tion fari. Kaj la unua punkto laŭ mi estas plifortigi tiun ĵurnalisman asocion. Ni unue serĉu ĉiujn ĵurnalistojn, kiuj ekzistas en la Esperanto-movado kaj ekster la movado, kiuj favoras Esperanton. Do, due, ili disvolvu bonan strategion. Tio estas profesia laboro, se ni eterne parolas pri detaletoj nun, nenion preparanta koncerne strukturoj, nenio realiĝos, kiel fakte tio estas la kazo jam dum multaj dekadoj. Do, mi opinias, ke UEA devus preni je la kornoj tiun aferon por disvolvi tiun gazetaran servon. Krome, mi opinias, ke la kontakto kun individuaj ĵurnalistoj ne esperantistoj estas tre tre grava, kaj se ni invitas ilin ricevi ekzemple unikajn ekskluzivajn artikolojn, tio ege helpas. Multe pli helpas ol distribui ĝeneralajn novaĵojn. Do, mi pledas denove por la reorganizo, la firma reorganizo de gazetara servo de UEA. Bone, mi povas konsenti pri la dua parto, ke oni devas en pli celkonscia maniero informi, sed mi komplete malkonsentas pri la unua parto, ke iel estus tasko de ĵurnalisto informi. Male, la tasko de ĵurnalisto estas fari ĵurnalisman laboron. Kaj la komparo pri arbo kaj fruktoj estas tre bona. Sed la arbo estas la afero de la Esperanto-movado. Se estos fruktoj, tiu povas esti interesaj por ĵurnalistoj. Unue produktu la fruktoj kaj poste proponu ilin. Dankon.